Assalamu alaikum. Bicí ekká zoruri hotá, onor life or mazé yó házot lagit fare. E hotágan onora skip no goríba, furafuri fúnibolla cesta goríba. Hotá óilde, honikka loi bondutto, otóba girlfriend loi ekkán relationship goitté honót mazé matá loiyaré goré dé, demak loiyaré goré dé, íta loiyaré friendship no goríba. Ar ze GF óiye niki matá loiyaré, demak loiyaré, onor loi relation goitté sá, yággua loi honót relation no goríba. Ó manúiccín loi friendship goríba, ó manúiccín loi relation goríba, ze maincé niki monottú goré, matáttu no, demak loi no. Endilla óile one ziyán acá gorór, yían furon óibo dé. Ehón fúañijjagiri, ehónor fúañijjagiri óilde beggún demak loiyaré fúañijjagiri goré dé. Fúañijja fúain óile honót fúañijjagiri no goríba, zetará niki onor loiyaré forijon hísafe fúañijja goitté sá, fiyozon hísafe fúañijja goitté no sá. Forijon mani uitaré hoó dé, ze niki tuáñre ítar dorharilla bóli fúañijjagiri goríbo dé, tuáñr sát dibo dé, ítar faida goríbolla. Fiyozon uitaré hoó dé, ze niki monottú, dilottú fúañijjagiri goré, ítaré hoó dé fiyozon. Tuáñttú life or mazé erimiya báfani aibó, añár fúañijja eto bosór relation gorí, keéngorí añár loi siri zagói faijjé. Janab, tuñí yiáno buzí loiyó, tuáñr loi ete demakottú goijjé dé, monottú fúañijjagiri goijjé dé no.